أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Te incállah, Allaye toufik dile, ayat ibár torjoma hoiyum diriya. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. ولقد آتينا, ar, laqad, becók, honó cúba sára, آتينا, aññí diyí, موسى الكتاب, Musa alaihissalatu wassalamore kitab, الكتاب معرف باللام, Tourat. وقفينا, ar aññí deféraiyí uggúa baade uggúa, من بعده, Musar baade, بالرسل, rusul ókkol, nobi ókkol. وآتينا, ar aññí diyí, عيسى ابن مريم, Moryamor fua Isa alaihissalatu wassalamore, البينات, wazeh nicani, mani kúla kúla nicani ókkol diyí, kúllum kúla nicani, zahér bahér nicanat ókkol diyí. وأيدناه, ar aññí taid goijjí, aññí kuwot bokcíc goijjí, takot diyí, hu, Isa bin Moryamore, بروح القدس, pak ruh zoriya. أفكلما, tarfore ki? A mani ki? Fa mani fa atifa. كلما, zettót. جاءكم, aiccé tuáñrar hañsé. رسول, rosul. بما, ó cis loiyóre. ما, ze cis. لا تهوى, nosá. لا تهوى, mone nohó. أنفسكم, tuáñrar nofsóye. Ze cizoré tuáñrar nofsóye fosón nogoré, tuáñrar nofsóye nosá. Aiccé mottó ki goijjó? استكبرتم, tuáñraré tuáñra boro buijjó. Zendilla, fa, cunance, zendilla. فريقا, nobi ókkolor bútottu uggúa dhaáire. كذبتم, tuáñra misá hoiyó, tuáñra zúthlaiyó. وفريقا, ar, فريقا, nobi ókkolor bútottu uggúa dhaáire, تقتلون, tuáñra kotol goró. Ayat ibár torjoma failam. ولقد, wa atifa, laqad, lam ibá juwabe kosóm. Wallahi. Toi yiántun Boni Israil Yahudi ókkolore toubik, domki, ehsáni goijjé, taráre de Allaye beci beci ehsáni ókkol goijjé. Ehsáni gorí baade yó hítara ódde naformani beci goijjé. E naformani goijjé de yíanor mazé Allaye taráre domki dedde, toubik ókkol aiccé de ayat ibá. Yahudi ókkolor sombonde. Ayat ibár cúruttún ehsáni goijjé de daháiye, ahérottún ítara ziyán naformani goijjé, yían hoiyé. والله لقد آتينا. Allar zator kosom, laqad, lam juwabe kosom, qad, becók, hono cuba sára. Atayna Musal kitaba, añí di Musa aláihis salatu wassalamore Tourat. Kiyólla diyé de? Yuhudi ókkolor, Boni Israilor rehenemailla, hidayotor rasta daháiballa Touratore diyé. Ekkán ehsaniya. Musa nobiyo de félaiye, fuare fuare Tourat ó diyé. Kiyólla diyé de? Hedayotor rastare daháiballa. Wa qaffayna min ba'dihi bir rusul. E Musa baade beci nobi ókkol, rosul ókkol de félaiye, uggúa baade uggúa de félaiye. Uggúa baade uggúa, Musa baade aró beci beci nobi ókkol diyé. Kiyólla diyé de? Ahkamore nafez goríballa. Tourator ahkam zin asé inore nafez goríballa. E hedayotor rastattún, mane, fori no zaiballa buli, Tourator ahkam mutabek tákiballa Musa aláihis salatu wassalam baade beci nobi ókkol de félaiye. Harun aláihis salatu wassalam aiccé, Yusha ibne Nun, Alyasa, Yunus, Sulaiman, Daud, Yahya, Zakariya, e nobi, beci nobi ókkol aiccé. Kiyólla diyé de, itarar ehsane ki goijjé de, e ahkamor, Tourator ahkamottún firi de buliyore, he mutabek tákiballa, Tourator ahkamore nafez goríballa buli de félaiye de. Hottór ehsaniya. E Boni Israilor silsila aite aite lastottún Isa ibne Moriyamore de félaiye. Ódode Tourator elomor tahrikore baki rakíballa. Toi de félaiye, toi de félaiye de re, Injilor mazé kissú ahkam Allar hukume Tourat loi ekká gorí bec kom óiye, bodoille. Tourator masail ekká doro óileyo, Injilor mazé ekká masail ekká asan gorí dibo. Te kitab ekká gorí diyan ekkán masala bec kom óiye, yián ítara mone no sára. Tourator loi ekká bec kom óiye de, hé yiánore ítarattún nofsor háhicor monca mozin no roa. Tóile aró ehsani ki? Wa atayna Isa ibna Maryama al bayyinat. Isa ibne Moryamore añí kúli kúli, kúlla mane kúla kúla, zahér bahér, buzí fare de endilla nicana ókkol diyé. Toi al bayyinatottún ekkán murad óilde Injil. Ziba Injil asé kitab, íba diyé. Toi Isa ibne Moryamore añí ki diyé? Injil kitabore diyé. Diyé de kiyólla de Boni Israilor Tourator elomor zekkán tahrik asé, ahkam ókkol jari gora asé, yián de baki rakíballa. Yián ehsani. Al bayyinatottún murad, dui lombor murad óilde mujeza. Isa aláihis salatu wassalamore Allaye mujeza ókkol dibo. Ekkán mujeza ki óilde murdare zinda gorón. Isa aláihis salatu wassalame murdare zinda goittó Allar hukume. Ar ekkán accíl de, héilla honó zodi meri loiyóre, faikor cókol banaiyóre fú dile íba uri zaitó. Yiáno mujeza. Ín nobi ókkole fare de, oinno kiyé no fare. Allar hukume goittó de dua. Hé etebare íba sóiyi de yián ki? Dolil. Ar híbaye honó biyarimmare gom gorí faittó. Añdáre fusí loile sóke dekító, kurus biyarimma, ze honó biyarimmare gom goittó, céfa gorí faittó. Tóile yala Isa ibne Moryamore añí ki di? Mujeza ókkol di, al bayyinat. Aró ki goijjé? Wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Pak Ruh zoriya Isa ibne Moryamore añí ki di? Takot bokcíc goijjí, taid goijjí, kuwotor di. Ruhul Qudus, ibá Ar-Ruhu Al-Qudus. Ar-Ruhu muzaf, Al-Qudus muzaf ilai. Pak ruh hísafe, e ruh ibá muzafore sifotor ikká ezafot goijjé dé. Izafatul mousuf ila sifat. Mousufore sifotor ikká ki goilló dé? Ezafot goilló dé pak ruh. Te pak ruh ttu murad ki? Ek lombor murad óilde isme azam. Tóile maana óilde, "Wa ayyadnahu bi ruhil qudus." Isme azamor zoriya Isa bin Moryamore añí takot di, kuwot di. Te isme azam loiyóre ín beggún goilló diya. Murdare zinda goijjé. Te biyari mare gom goijjé. Ek lombor murad. Dui lombor murad óilde forista Jibril alaihissalatu wassalam. Toi Jibril alaihissalatu wassalamor zoriya Isa bin Moryamore ki takot diyé dé? Ek lombor óilde Jibril alaihissalatu wassalame fú diyé Moryamor. Fú donor zoriya Isa bin Moryam óibo. Isa salam hamel óiye. Hamel ói baade e cóitanottún, cóitanor súattún basabálla, basaiyé dé zibá mar gorbor mare, mar fetor mare, cóitane honókkan gorbor gorí no fare, zibá basaiyé. Ar kafer ókkole, Yahudi ókkole kotol goríballa, ibare hoctho diballa, duk diballa, beci mehénnot goijjé, híntun basaiyé. Ahérottún Allah taala ibare Jibril Aminor zoriya asman uore tuli felaiyé. Tóile etobare musaada kuwot diyé. "Wa ayyadnahu bi ruhil qudus." Añí Isa bin Moryamore kuwot diyí, takot diyí, hóde Jibril Aminor zoriya. Tóile iín beggún nicánat ókkol. Toi Yahudi ókkole iín beggún dekíya, dekí baade, e Yahudire hétab gorí hoódde, "Afa kullama," a zibá zibá horfe istifhama, fa ibá atifa. Tóile afa kullama, afa mani, tarfore tuáñrar mamur illa niki, tuáñrar torika illa niki, toi tuáñrar mamur, tuáñrare Allaye hókum goijjé dé yíanor mare illa niki, afa kullama ar maana yían. Yáto yían taajjubor hotá noó niki? Afa kullama. Yá añára ki goríyum? Ebarot ekká mahzuf maniyum. Atubi'a ala qulubikum. Tuáñrar kolbor mare mohór mara giyé niki? Atubi'a, atubi'a ala qulubikum. Tuáñrar kolbor mare, yani, mohór mara giyé niki? Kullama, ze thaimor mare, ze honóttor mare, ja'akum, aiccé tuáñrar hañsé, rosulun, rosul, bima, ó ahkam loiyóre, ma, ze ahkam, la tahwa anfusukum, tuáñrar nofsóye nosá. Zettór mare tuáñrar hañsé rosul aiccé, eén udún ahkam loiyóre, ze ahkamore tuáñrar nofsóye nosá. Héttomot tuáñra ki goijjó? Istakbartum, tuáñra tokobbur goijjó, tuáñrare tuáñra gomon goijjó, yani tuáñrare tuáñra boro buijjó. Kiyólla, ze honókiye ar zonor mukabalar mare nizore nize boro buzibó, híte tokobburi goríbo, hókore inkar goríbo. Zendilla cóitane ki goijjé, inkar goijjé sóida gorattún. Kiyólla, cóitane nizore nize boro buijjé. Adom alaihissalatu wassalamottú aró. Hétolla aba wastakbara. Inkar goijjé, tokobburi goijjé. Yá yó Yahudi ókkole nizore nize boro buijjé, Isa alaihissalatu wassalamore cóñro buijjé. Hétolla inkar goijjé, tokobburi goijjé. Istakbartum, te tuáñra ki goijjó? Tokobbur goijjó, tuáñra inkar goijjó, tuáñra no mano. No mano de, inor keén keén no mano de ine dahái der korot. Fafariqan, fafariqan minal anbiya. Nobi ókkolor bútottun uggúa dhaáire, كذبتم, tuáñra júthlaiyó, tuáñra misá hoiyó, tuáñra kobul nógoró. Hare hare? Isa ibni Moriyomoreyó kobul nógoré, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamoreyó kobul nógoré. وفريقا من الأنبياء, nobi ókkolor bútottun areggúa dhaáire, تقتلون, tuáñra kotol goijjó. Hare hare? Yahya, Zakariya alaihimussalatu wassalam. Yahya de Zakariya, e nobi duníware Yohúdi ókkole ki goijjé? Kotol goijjé. Aró wakiya asé de ek thaimor mazé 70 gua nobire kotol goijjé Yohúdi ókkole. Héndilla wakiya asé. Toi تقتلون ziba asé iba muzara siga. Toi yiántun mustahdar, yáni giyói de oktor bafdadai goijjíl inore mustahdar hoiyóre házer, házer banaiyóre, istihzar banaiyóre, sigai muzare nizuwa. Ibar bútore hálot sigai asé. Yáni tarár hálot zendilla, tuáñrar hálot héndilla. E hotágan buzábolla bóli sigai muzare enne de. Tóile yián tó buzí faillám de, Yohúdi ókkolor hábasotore ar Yohúdi ókkolore dómki dibálla ayat ibá Allaye ainné. Tóile Yohúdi ókkolor ham ki? Tará nofsor ekká uore hélaf óile no mane. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. وقالوا, ar ítara hoiyé, Yohúdi ókkol hoiyé de eriya, zettómot nobiye dawot der, to nobiye dawot der hísafe, e dawot ar motta no de fán, ítara ekkána gorí, mani ar motta dawot no de fán, hotár ekká gorí kothin gorí hoó de. وقالوا, e Yohúdi ókkol hoiyé de, قلوبنا غلف, añárar dilor mazé forda asé. Añárar dil ziyán asé yián forda loiyóre, gelaf loiyóre zafaiya. To zafaiya óile keén de? Ek lombor surot. Hítara Yohúdi ókkole hoódde, añára bicí elómdar. Añárattún Tourator elóm dilor mazé bóraiya. Dilot bóraiya hísafe, añára elómdar hísafe. Tóile añára elómdar hísafe añáráre zeén zeén hotá hoói ki gorí no fare, asór gorí no fare. Añárar dil elóm loiyóre bóraiya, añára bicí boro elómdar, añára Tourator elómdar. Te añárar dil bóraiya hísafe, añárar dilor mazé ar zaga nái elóm golibálla. Hédun elóm añárar dilor mazé asé. Te kaannahu añárar dilottún elóm bórai, bóri giyói, dhanda de felaiyé. Ére ar golibar nái. Ekkán murad. Dui lombor murad óilde, tui añáráre cabuluci gorí, jadu hotá, ze kisíma zeilla gorí hoibá hoógoi, añárar dilor mazé tuáñr Kuran Córifor, tuáñr hotár asór thúthule noóibo. Kiyá añára óilam de dindar manúic, añára to Tourator elóm asé, añára Tourator dinore kobul gorí felaiyí, añárar dinore tui zeto kisíma gorí hoibá hoógoi, añárar dilor mazé thúthule asór noóibo. Ki añárar dil forda goijjá. Dilor mazé ki diya? Forda diya, dhanda diya, forda soraiyaré, te tuáñr hotá ze thúthule añárar dilor mazé ki nogoríbo? Asór nogoríbo. Dui lombor murad. وقالوا قلوبنا غلف. Ítara Yohúdi ókkole hoiyé de, قلوبنا, añárar kolob, غلف, yáni مغلوف, hóbor. Mane ki goijjá? Dhanda diya, forda diya, gelaf diya. Allaye hoódde noó. Ítara kolob mazé, tarár kolob hefazoti gelaf asé de noó. بل, bolke, لعنهم الله, hítarare Allaye laánot goijjé, بكفرهم, hítarar kufurir zoriya. Ba sobiya, hítarar kufurir sobe Allaye hítarar kolobore ki gorí diyé de? Laánot gorí diyé de. Te ítarar kolob mol'un de, mahfúz de no. Ítarar kolob asóronottún mahfúz de no, tarar kolob ki de? Mol'un, laanot goijjá de. Mol'un mani Allar rahámotottú dure. Ítarar kolob mohór maijjá de. Tóile bal la'anahumullahu bikufrihim. Hítara ziyán hoór hotá yían misá hotá. Bolke hítarar kolob zeén asé yían mol'un. Hítarar kufurir sóobe. Te zetará kufur goríbo, to tará kolob ki ói zaibo tóile? Mol'un óibo, Allar rahámotottú dure tákibo. Faqalilan, beci hom, ma yu'minun, ziín hítara iman raké. Yiánttu ek lombor murad ahkam. Tóile kissú ahkam Islam loiyóre, din Islam, Muhammador din loiyóre, tará din loiyóre kissú borabor. Tará yó ahérator akidare raké, Islam, ummote Muhammodiya yó ahérator akida raké. Borabor óiye. Tará yó Allah wahdahu la sharika lahur ki goré? Dawa goré, touhid yíanor ekrar goré, to din Islam yó ummote Muhammodiya ekrar goré. To kissú kissú ahkam borabor asé. Ar oinno gunor ki nái? Borabor nái. Hé etebare faqalilan, beci hom, ma yu'minun, ziín hítara iman ainné. Beci hom ahkam, beci hom akaed, ziín hítara iman ané. Kissú somot borabor asé, ar kissú somot ki nái? Borabor nái. Ek lombor murad. Dui lombor murad óilde, Yahudi ókkolor bútottu beci hom maincé ki ainné? Iman ainné. Qalil kal adam. Qalil kal nái fán. Beci hom maincé Yahudi ókkolor bútottu iman ainné. To yiántu murad diyan. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Walamma, ar zettót, ja'ahum, aiccé hítarar hañsé, Yahudi ókkolor hañsé, kitabun min indillahi, uggúa kitab, ibá óilde Kuran, min indillahi, Allar torfóttun, musaddiqun, kitabunor sifot, musaddiqun, ze kitab fúañe tosdik goróiya, lima ma'ahum, ubar zibá hítarattú asé, ibá honnúa? Tourat. To zettót mar Tourat aiccé, ze Tourate, kitab Kuran aiccé, ze Kuran óiye tosdik goróiya hítara Tourator, Allar torfóttun. Hé tomar tará yián ki goijjé? Inkar gorí félaiye. وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا. وكانوا يستفتحون. Hítara dua magito. Yastaftihúnar murad diyan. Yastaftihún fataha madda. Fataha madda óile kulon. Yani sulasi mujarrad. Ya sulasi muzid mai hoóñcce gai. Yastaftihún, yastansirún. Babe istifalottún. Tóile sin ziba asé iba, sin ziba asé ibare añára kiyólla loiyum? Ekkán tolobor maana. Babe istifalor maze ekkán hássa asé de tolob. Tolob gorónire. Te yala yastaftihúna, hítara fatah, kamiyabire talac goittó. Min qablu, min qablu, yani min qabli maji'ir rasul, maji'il kitab. Kuran aibar age, Rosul aibar age, hítara dua magito galeb óibolla. Alalladina kafaru, ó maincór uore ziíne kufuri goijjé, yani mujusi, butporosti goróiya, mushrikin eriya. Mushrikinor uottún zitibálla buli Kuran adde nobire wasta loire ki goittó? Dua goittó. Yani hulasa, hítara agede larái goittó, mushrikin loiyóre Yahudi ókkole larái goittó. Larái gorar mare mushrikin gale hoito, Yohudi ókkol mogul hoito. Mane Yohudiye mucrekin loi no faitto. Toi no faille hítara Tourator mazé de asé, ahéri nobi uggwá aibó de yián, kitab loi, nobi loi aibó de yián asé, ar nobi íbar sifat biyan goijjé, ar nobi híbar takot hoilla óibo de, híbar duniyattú gal óibo de, hotá beggún likké hoór Tourator mazé. Hé okto Yohudi ókkole dua magito de, "Ó Allah, tui añárare ziba ahéri nobi de beráibi, híbar usila loi, híbar tufaile añárare mucrekin ottú ekka zitai de." E hotágan dua goitto tara. Ki loi dóilla tommare, babe istifal sinottu zodi tolor mana loi dóilla tommare tara fatah, najah, kamiyabire talac goitto. Dui lombor to mana hoillor, "وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا." Hítara fatare magito, min qablu, rusul adde kitab aibar age, har ottún, على الذين كفروا, kaferor ottún. Dui lombor murad, yastaftihuna, sin ziba asé íba mubalagalla. Tóile hítara ar ki goitto? Kafer ókkolor fúañti boile, mucrekinor fúañti boile, bohós abosi ma ki hoito? Hóde añárar ahéri uggwá ki aibo? Nobi aibo. Nobi híbar loiyóre añára miliyóre tuáñrar loi jihad goríyóre tuáñrare nisfo nabud gorí felaiyum. Tuáñrare nisfo nabud gorí felaiyum. Héen hoiyóre kafer ókkolore húb boyan goitto, beci beci boyan goitto. Zettó borai no farer, bolo horai no farer, hotá yián dito. Añárattú uggwá nobi aibo, ahéri uggwá nobi aibo, e nobi híbar loi añára miliyóre tuáñrar loi jihad gorí, tuáñrare añára nisfo nabud gorí felaiyum. Héen hoiyóre beci beci kafer ókkolore boyan goitto. Ar hítara yián duaiyó goitto. Ó Allah, añárare ziba nobi, ahéri nobi aibo hoór, híbar tok gorí de fara, híbar loi fúañti miliyóre añára kaferor ottún galeb ói fari fán, hílla duaiyó goitto. Hé okto sin kiyólla aiccé? Mubalagalla. وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا. Ar hítara من قبل مجيء النبي, yáto من قبل مجيء القرآن, kitab. Kitab aibar age hítara beci beci boyan goitto, على الذين كفروا, mani يخبرون, hítara beci beci hóbor dito, beci beci boyan goitto, nobi uggwá ahérottú aibo de yiánor hotá, على الذين كفروا, kaferor uore. Zettót ma aiccé, héen inkar gorí felaiyé. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم. Zettót ma aiccé ítarar hañsé eén kitab, مصدق, zibáye tosdik goróiya, لما معهم, ó kitabor, zi kitab hítarar fúañti asé. Hontú aiccé de íba? من عند الله, Allar torfottún. وكانوا, wa hali, halake, كانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا, halake ítara kitab aibar age hóde modot saito ó maincór uore ziíne naformani goijjé. Halake ítara kitab aibar age beci beci boyan goitto kafer ókkolor uore. Nobi aibo de yiánore beci beci hóbor dito. فلما جاءهم, zettót mare aiccé ítarar hañsé, Yohudi ókkolor hañsé, ما عرفوا, zibáre, ze kitabore ítara sinné. Zettót mare aiccé ó kitab zibáre hítara sinné, Yohudi ókkole sinné. Kuran ó sóiyi de yián, nobi ó sóiyi de yián sinné, tará zainné. Kiyá beggún ausaf Tourat ot boyan goijjé. كفروا به, hítara inkar goijjé, به, e kitabore, nobire. Inkar goijjé mottor tará ki boni giyói? Kafer ói giyói. Foila de kafer uní accíl de, mucrekin accíl de. Nobi aiyóre zettót tará inkar gorí felaiyé, tará kafer ói giyói. Kintu mucrikine itarar hóbor loiyóre itara imandar ói giyé. Modinar mazé sahaba keram ókkole iman loi ainné, Modinar mucrik ókkole iman loi ainné, faida tara uthaiya, hóbor diyé de Yahudi ókkole ya. Zeén Yahudi ókkol accíl, hítara Kuran ar de nobire inkar goríyore kafer ói giyói, zeén mucrikin asé, hítara ki ói giyói? Musolman ói giyói, mumin ói giyói. Mamal ullu ói giyói. Toi kafer zeén asíl, híin óiye ki Allar laánot. Laánot mani rahámottún dure. Toi fala'natullahi, fa notija. Fala'natullahi alal kafirin. Allar laánot kaferor uore. Kafer honnún? Yahudi. Tara kafer boni giyé de inkar zoriya. Fala'natullahi alal kafirin. Allar laánot kaferor uore. Yar uggwá ayat, بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. بئس ما. بئس فعل ذم. بئس فعل ذم. ما اشتروا به أنفسهم. Ibár torkib sai age. بئس فعل ذم. Fail asé de, bi'sar uggwá fail asé de, ibá شيء hoó na. شيء مميز. ما موصول. اشتروا فعل، ضمير فاعل. با حرف جر، هِ مجرور. Ibár mutaallik óilde اشتروا. أنفسهم مضاف مضاف إليه miliyóre اشتروا maful. Jumla fi'liya óiyore sela óiye ma mousulor. Mousul ar de sela miliyóre tomiz óiye بئس failor. Mumayiz ar de tomiz miliyóre fi'le zam. Fi'le بئس ariya. Faile بئس. Bi'sar fail. Tóile أن يكفروا بما أنزل الله, yián óilde مخصوص بالذم. مخصوص بالذم. اشتروا zibá asé ibá باعوا manat. اشترى mane kinon. Yiántun beson. Torjoma hoilé óibo, بئس, mane bura ocisan. Bura, hóraf ocis. ما اشتروا به, ze cizor bodola mare e Yahudi ókkole beiccé, أنفسهم, nizor nofsore. Ocissan beci bura, ze cizor bodola mare Yahudi ókkole beiccé, أنفسهم, nizor janore. Toi kiyór bodolat beiccé de? أن يكفروا بما أنزل الله. Yáni Kuranore inkar goron. Kuran zekkán inkar gora asé, yiánore loiyé nizor janore besi felaiyé. Tará kéyal goijjé de ki, inkar goron, tará monot kéyal goijjé de, híyane añáráre jahannamottú basaibó, híyan kéyal goijjíl. Toi بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله. Tóile yala ki tana goijjé, beci bura ocis, ze cizor bodola mare hítara beiccé nizor janore, Kuranore inkar goron. E o kimottan beci bura, ze kimotor bodola mare Yahudi ókkole nizor janore besi felaiyé, Kuranore inkar goron. Tóile ocissan beci bura, ze cizor bodola mare Yahudi ókkole nizor, ze cissan Yahudi ókkole nizor janolla ektiyar goijjé. Nizor janolla ekkán torjoma yián. Ocissan beci bura, ze ciz loiyóre Yahudi ókkole nizor zanolla ektiyar goijjé, yián honnán? Kuranore inkar gora. Kuran Córifore inkar gora ziyán asé yián, hítara zanolla ítara ki goijjé? Ektiyar goijjé, jahannamottú basibálla. Tara guman mutabek. Kintu yián bura. Tara yián jahannamottú basi no faribó. بئس ما اشتروا به أنفسهم. Ó kimottán beci bura, ze kimotor bodola mare اشتروا, Yohudi ókkole besi félaiye, أنفسهم, nizor zanore, nizor nofsore. أن يكفروا, hítara kufuri goron, بما أنزل الله, ó sis loiyore, ó kitab loiyore, ze kitab nazil goijje Allaye. Te ítara yala Kuranore inkar goijje de sabab kiyán óile, hítara hoódde ki, nobi aiyon, kitab aiyon, añárar nosolottú ówa foribó, Ishakor nosolottú ówa foribó. Yala añárar nobi ziba asé íba Ismail alaihissalatu wassalamor nosolottú aiccé. Hítolla tara inkar gorí félaiye de, hásot goríyore ziddon. Tarattún zolon, tarar dil zoloddúa, añára híndika no aiyé, Ismail alaihissalatu wassalam nosolottú kiyólla aiccé, héngori tarattún dilor moiddé zolli dúa. Hóde بغيا, ziddon, بغيا mani zid gorí, hásot goríyore, hásot honnán, أن ينزل الله من فضله, Allaye nazil goijje, من فضله, nizor fodolore, nizor nobuwotore, على من يشاء, ó maincór uore, ó nobir uore, ze nobibare Allaye saiye, من عباده, Allar bonda ókkolor bútottún. Allar bonda ókkolor bútottún Allaye zibare saá, híbare nubuwot dibo de. Tó nobir hono thíkedar, hono Israil hono loi no táke. Israile zeén hoó héinla nobi don, híyan hono Israilor maincé no soli fare. Allar ektiyar. Allattú zare mone hoó tare nobi banaibó, híyan mare ítara sual goron hono ki nai, híyan hono sóob nai. Tóile بغيا, tóile ítara أن يكفروا بما أنزل الله, hítara inkar goron, بما, ó Kuran loiyore, ó nobi loiyore, أنزل الله, ziba nazil goijje Allaye, inkar goron sóob ki, بغيا, zid loiyore, hásot loiyore, honnán hásot, أن ينزل الله من فضله, Allaye nazil goron, من فضله, Allar fozolore, e nubuwotore, على من, ó maincór uore, híyanttú nobi, ó Muhammadore, ó maincór uore, من, zibare, يشاء, Allaye saá, من عباده, Allar bonda ókkolor bútottún. Tará tóile hásot yián loi ki goijjé? Kuranore inkar goijjé. E inkar gorá yián tará ki goilló de? Ektiyar goilló diya. Híyanore kini loiló diya. Nizor zanor bodola mare. Tóile yá, فباءوا بغضب على غضب. Hítara mustahek óiye gozob loi gozobor uore. Tóile بغضب على غضب. Ere gozob hoó aiccé, duwá aiccé, dinuwá nokira. Nokira, nokira zodi tokarar ói dóile, awwalottún ekkán murad ó, sánittún arekkán murad ó. Dinuwá zodi marifot dóile, dinuwáttún ekkán murad. فعصى فرعون الرسول. فرعون الرسول hoóde rosulottú honnúa murad? Musa murad. Kiyá foila Musa zikir asé de, iye marifa, ar rosula marifa. Yá tokarar ói de zodi duwá lofz tokarar ói de, dinuwá zodi marifot dóile ekkán murad ó. Dinuwá nokirot dóile hékton mare dinuwáttú ekkán murad no óibo, alag alag murad óibo. Tóile gozobottú murad óilde inkar, Kuranore inkar goron. على غضب, sáni gozobottú murad óilde hásot. بغيا murad. Tóile أن يكفروا كفر غضب. بغيا ibe على غضب. Tóile فباءوا, hítara mustahek óiye, بغضب على غضب, beci gozobor uore. Beci gozobor tará ki óiye? Mustahek óiye. Iyá arekkán murad. Foóila gozobottú loiyum de, Isa alaihissalatu wassalam tará ki goijjé, misá buli hoiyé. Sáni gozobottún añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ki buli hoiyé, misá buli zuthalaiye. Yá ekkán gozob. Tóile híyan murad loiyum. Yá aró beci murad loiyum. Foóila gozobottún hítara Touratore ki goijjé, tahrif goijjé. Sáni gozobottún añárar nobire zuthalaiye. Yá foóila gozobottún tará gúmsala, gurustó fuza goijjé. Sáni gozobottún añárar nobire zuthalaiye. Toi mogor asól murad óilde honnán, foóila gozobottún inkar, sáni gozobottún bagayan, hasadan. Faba'u, tóile hítara mustahek óiye, bi gazabin, gozob loiyóre, ala gazabin, gozobor uore. Yiántun maana ki loiyum yala? Faba'u bi gazabin ala gazabin. Hítara beci beci gozobor kiyé mustahek óiye. Toi hítara tóile kafir ói giyé. Walil kafirina azabun muhin. E kafir olla buliyóre, risuwa goróiya azab, zillot goróiya azab, beezzoti goróiya azab. Tóile musolman olla ka? Musolman olla risuwa azab no tákibo. Iman ainné, iman billa, ita kolob saf, Allar uore pakka iman asé, kintu amolon, nomaz no fore, ruza no raké, toi ahkame shariya mutabek no sole, hítattú guná ói giyói. Hé guná inore pak goríbolla tará azab dibo de. Ta azabun mutahhir. Talla ziba azab asé iba gunáttun zoñr dóri giyé de, zeilla cúna bainnaiye, cúna mazé zoñr dóille fura tura diyóre saf goré, iyáyo hítare jahannamot fura tura diyóre tattú gunáre saf gorí toi jonnot dibo de. Guná tákite ta jonnot no dibo. Te tar iba risuwa, zillot ola ki no, azab no, musolman óiba. Imandar ór fakka fakki. Ar imandar óile te nomaz dua no fori táki faribo na? No faribo. Te khulasa torjoma ki failam de, bi'sa mashtaraw bihi anfusahum, ó kimottún beci bura, ze kimotor bodola mare Yahudi ókkole besi felaiye, anfusahum, nizor janore. An yakfuru, inkar goron, bima anzalallahu, ó cizor uore ze cizsú Allaye nazil goijje. Inkar kengori gorodde, kiyólla goijje de, bagyan, hásad gorí, zid goríyore, honna honna zidor uore. An yunazzilallahu min fadlihi, kiyólla Allaye nazil goijje nizor fodolore, ala man yasha'u min ibadihi, ó bandar uore ze banda ó Allaye saá. Ei inkar goijje de yián Allah buli, ar tará hásad goijje de yián Allah buli, faba'u, hítara mustahek óiye, bi gazabin ala gazab, beci guccár uore, beci gozobor uore. Walil kafirina azabun muhin, kafir olla buliyore risuwa goré de, beezzoti goré de azab. Tóile itará tóile yá ki, Kuranor inkar gorí felaiye. Wa iza qila lahum aminu bima anzalallahu. Wa iza qila, ar zettót mare qila hoó za, lahum hoó giyé, lahum hítarare ki hoó giyé de, aminu, tuáñra iman ano, ó Yahudi ókkol, tuáñra iman ano. Bima anzalallahu, ó cizor uore ziba nazil goijje Allaye. Hé októt tará juwab mare ki hoó? Qalu, ítara hoiyé de, nu'minu, añára iman rakí, añára iman ainní, añárattú pakka iman asé. Bima unzila alaina, ó cizor uore ze cizsú nazil gorá giyé añárar uore. Añárar uore ziba nazil gorá giyé, híbar uore añára pakka imandar. Touratore mani en hoddúa. Tará en hoóiya. Tóile, wa yakfuruna bima wara'ahu. Ar hítara inkar goré ó cizor uore ze cizsú Tourator baade asé. Tourator elawa zidún niki asmani kitab ól asé, híinore hítara ki goré? Inkar goré. Tóile Tourator elawa oinno asmani kitabor inkar goron mani hoódde Tourator inkar gora. وهو الحق, hálake Kuran íba hók. وهو dé Kuran kiyá? Ó ما أنزل الله asé dé, ma mousula, íbattar morjaiya. وهو الحق, wa háliya. Hálake Kuran zibá asé íba الحق, hók. Nahók no, مصدقا, ze hálotor mazé hítara Touratore ki goróiya? Tosdik goróiya. مصدقا لما معهم, tosdik goróiya ó cizor zibá hítarar fúañti asé. Yáni Touratore kiyó goróiya? Tosdik goróiya. Tóile Tourator mazé ki hoiyé? Ahéri nobi aibó, nobi híbare hé mutabek tuáñrattú mana foribó, ahéri nobi uggúa aibó, Muhámmod aibó, to kitabó aibó, tuáñrattú kitabó mana foribó, nobiye mana foribó. Héngori Tourator mazé asé. Híbare no manodde óile, Kuran híbare no manodde óile, héngori tuáñra ki kafer ói zaiba goi. Híyan zodi Kuranor tosdik goródde óile, hone, Tourator tosdik goródde óile eri, tíyala Kuran íba hók, e Kuran íbaye Tourator ki gorér? Tosdik gorér. Toi tará zodi híba no manodde óile, kan tará ki no manodde óile, Tourator no manodde. Accá, thík asé, tuáñra imandar buli hoór, Touratore mano buli hoór, tóile yiántun juabe eltezami, tará eltezami juab dera. قل, tóile aññí nobi tarare hoói do, فلم تقتلون أنبياء الله من قبل. Toi tuáñra kiyólla nobi ókkolore cóhid goijjó? من قبل, yar age, e nobi rosul aibar age, من مجيء الرسول, e Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallam aibar age tuáñra nobi ókkolore kiyólla cóhid goilla? إن كنتم مؤمنين, zodi tuáñra mumin ódde óile Tourator, Tourat loiyóre zodi iman rakódde óile, Tourat mutabek solódde óile, te tuáñra nobi ókkolore kiyólla cóhid goilla? Hé Tourator mazé leká de asé, honó nobire cóhid gorí no faribá, kotol gorí no faribá, hín leká de asé. Te tuáñra Tourat mano buli hoór, Tourator mazé leká yían de asé, te tuáñra nobi ókkolore kiyólla cóhid goilla? Tuáñra Tourat maniya kuwalodde, tóile tuáñra kiyó no mano tóile? Tourat no mano eri. Tuáñra Allare no mano, Tourat no mano, Rosul ókkol tuáñra no mano. Héne gale zubane hoódde. Ar tuáñra Allare no mano de, híyanor dolil der Allaye. ولقد جاءكم موسى بالبينات. Ar honó cúba sára, جاءكم, aiccé tuáñrar hañsé, موسى, Musa alaihissalatu wassalam, بالبينات, ki loi, waze nicani loiyóre Tourat loi aiccé. Ar hílla yade baiza, Musar lari beci mujiza ókkol loiyóre aiccé tuáñrar hañsé. ثم, tarfore, اتخذتم, tuáñra banaiyó, العجل, e gulussóre mabud banaiyó tuáñra. من بعده, Musa alaihissalatu wassalam Kuhi Turot zai baade. Toi zai baade, toi tuáñra Allare mano buli hoór. Toi Allare manile, toi tarfore tuáñra butka fuza goilla. Tuáñra to Allare no mano. وأنتم ظالمون, tuáñra zalem. Zetará nahormani goribo, kufuri goribo, híbaye zalem. Zetará cirik goribo, híbaye zalem. Zetará cirik goredde, nahormani goredde, ke, gurusso fuza goijje de, itará cirik goijje. Hítará tarare ki hoó giyé? Zalem hoó giyé. وأنتم ظالمون, tuáñra zalem ókkol. Allaye Yahudi ókkolore ki hoiyé? Zalem hoiyé. Tarare zalem hoi no faijjum né? Fariyum. Te tará Allare to no mane de er bútore. Kintu zubane de hoó feledde. Ehón Allare maniye kuwaladde. Ar ekkán hotá, ar hítara Touratore no mane. Touratore nobi accíl októr mazé, tará Tourat dil októr mazé, tará Tourat no mane. Ehón maniye kuwaladde. Tourat no mane de yián ar ekkán dolil. وإذ أخذنا, ar zettót aññí loiyí, ميثاقكم, tuáñrattú wada. E wada yiánore borkarar rakíballa buli, ورفعنا, aññí añí tuillí, fawqakum, tuáñrar uore. At-tura, kiyór Tur faár, Kuhe Tur añí tuáñrar mazot tuillí. Tulíyore ki hoiyé? Khudhu, tuáñra lo, ma ataynakum, zibá añí diyí tuáñrare. Tourat zibá diyí tuáñrare, híba tuáñra lo. Biquwwatin, mozbut gorí lo, hímmot loi lo. Ar ki hoiyé? Wasma'u, ar Tourator mazé ze ahkam ókkol asé, tuáñra diyan di fúno, hí mutabek tuáñra ki goró? Amol goró. Te tará dhoore ki hoiyé? Qalu, hítara hoiyé, fi qulubihim, hítara kolbor mazé, sami'na, hóde añára fúinni. Añáráre ziín ahkam fúinto hoiyé, bainto hoiyé, añára ki goijjí? Fúinni, te añára Tourat loiyí. Wa asayna, yáni wa qalu, qalu fi lisanihim sami'na. Hítara lisanor mazé, zubanor mazé ki hoiyé? Sami'na, héen hoiyé. Wa qalu fi qulubihim asayna. Hítara kolbor mazé tará ki hoiyé? Asayna, añára no mani. Fúinni ne no mani, ekká murad. Yáto zetúnor mazé taráre Tourat loito hoiyé, dóitto hoiyé, hítúnor mazé tará ki hoiyé? Sami'na, añára fúinni, héen hoiyé. Zetún yiántu aigiyói, aái baade zetún basi giyói, e ki hoiyé la? Wa asayna, añára no mani. Añára yián mazé ekrar goijjílam de, añára no mani. Asté asté tará ki giyói? Bigiri giyói. Te tará nahórmani Touratore kiyólla no mane de, yián hoói der. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla. Wa ushribu, tóile ushribu, fila diya giyé, hába giyé, fi qulubihim, hítarar kolbor mazé, al-ijla, ijlar muhábbotore, bi kufrihim, hítarar kufurir sóobe. Yián to ushribu mani hába diya giyé, yián to ekká murad ki loiyé, zettóma tará gurussóre fuza goijjé, te Musa alaihissalatu wassalame, zettómare Musa alaihissalatu wassalame aiyóre e tará gurussó íbare báñgi felaiyé, báñgiyóre onimó fura de felaiyé, fura diyóre sáigun doriyar mazé ura de felaiyé. Tó doriyat ura de felaiyé mottor, e Boni Israile doriyattú borhotolla faní háiye. Hé etebare taráre gurussó filai diya giyé tarár kolbor mazé. Yián to ushributtu yá to murad mojazon. Yáni gurussór muhábbot ziyán asé yián tarár roge recá ói giyói. Tarár gaa gora sá giyói. Yáni háfe hoilé beci sá zagói, híle taráttun gurussór búttu, gurussó fuza gorá zekkán ki asé, muhábbot asé yián, tará gaa gora sá giyói modde. Wa ushribu, sá giyói, fi qulubihim, hítara kolbor mazé, al-ijla, gusalar muhábbot. Bi kufrihim, hítarar kufurir sóobe, hítarar nahórmanir sóobe. Hé etebare taráttu gaa gora giyé dibo, hétolla Allare no maniyóre tará gusalar manedde, bóut ki gurussó fuza goredde. Lastottún tará ki goijjé? Wa asayna, añára no mani, héen hoiyé. Tóile yiántun ehón tará kiyór dawa goijjé? Añára cúdu Tourat mutabek iman rakí de, Tourator elawa zedún naki asmani kutub ól asé, añára hé mutabek no soliyum. Héen zekkán dawa goijjé, tarár dawa ki misá óiye? Tarár dawa ma tará ki jút misá. Yala mattó ayat aiyér. Qul, añí nobi hoó, bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Bi'sa ma, ocissán bura, ma ya'murukum bihi, ze cissánne tuáñrare ki gorér, hókum gorér, ze cissán loiyóre, ya'murukum imanukum, tuáñrar imane ze cissán loiyóre tuáñrare ki gorér, hókum gorér. Yián óilde bura. In kuntum mu'minin, zodi tuáñra imandar ódde óile. Yián to murad, tuáñrar imane, imanor muktoza ki? Iman muktozi, Imanor muktoza asé. Imane kiyóre kiyóre saá? Imane saá de but fuza no goron, nobi ókkolor nahórmani no goron. Tóile tuáñrar imane niki but fuzar hukum goré de? Tuáñrar imane nobi ókkolor nahórmani goríbar tolkin de de? Tuáñrar imane niki Kuranor nama inkar goríbar tolkin de de, cíka de? Yáni tuáñra imandar ódde, tuáñrar imane ziín ki gorér, hukum goré, iín beci bura. Keén hoóide, قل, añí nobi hoóido, بئس ما يأمركم به. Ó cizzún beci bura, ze cizor uore, يأمركم, hukum gorér, tuáñrare, إيمانكم, tuáñrar imane. Tuáñrar imane ze cizor uore hukum gorér, yián beci bura. إن كنتم مؤمنين, tuáñra zodi imandar ódde óile. Tóile tuáñrar imane iínor hukum goré de niki, but fuza goron, Allare no manon, Rosulore no manon, Kuranore inkar goron. Yián añára musolmanor aiyí. Te añárar iman asé. Te añárar imane nicá háibar dawot de de niki? Zattú iman asé, imandar íte nuwas no gorí faribó né? Tóile eilla no hoóra, tuáñrar imane nuwas no foitto hoó de niki? Tuáñrar imane ruza no rakíto hoó de niki? Tuáñrar imane ezzone ar ezonore beezzoti goron, ezzone ar ezonore nahók kotol goron, ezzone ar ezonore ki goron, hotábattar mazé zaijjoron, te tuáñrar imane niki illa hukum goré de? Tóile إن كنتم مؤمنين ttu in nafiya loidde óile tuáñrattú ki nái? Iman nái. Iman tákito tuáñrare iín ki no goittó? Hukum no goittó. Tóile قل, añí nobi hoóido, بئس ما يأمركم به إيمانكم. Ze cizor uore tuáñrar imane hukum gorér, yián óilde beci bura. Tóile إن كنتم مؤمنين, tuáñra tóile ki no? Imandar no. Tóile yá buzilam de, iman tákiyóre ze ciz añára gorír, ín imanor ki no? Muktoza no, imane híinore no saá. قل, añí nobi hoóido, بئس ما, bura ó ciz, ze cizor, يأمر, hukum goré, كم, tuáñrare, إيمانكم, tuáñrar imane. إن كنتم مؤمنين, zodi tuáñra imandar ódde óile, hé in cortiya. In nafiya loidde óile tuáñra ki no? Mumin no. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. Ayat ibá. Tóile Yohúdi ókkole ki hoó? Jonnot ziyán asé yían añárálla hás. Añára baade oinno manúic ziín asé ín jonnot zai no faribó. Jonnot cúdu añárálla banaiyé dé. Ke tará kéyal goré dé, tarár din yían sóiyi, ziín ba oinno din ókkol asé, ín no sóiyi dé. Óito fare zubane hoór, dile no, dilor mazé honnán hoói fare tará. Ítara jahannamot zaibo tará hoói fare, zubane hoór. Hé etebare Allaye challenge ki diyé, hítarare tóile moutor arzu goittó. Mane tará hoódde añára jonnotor tiket loi félaiyí, honíkkattú honíkka sófor gorá forer. Mosolon, ek zagattú arek zagat za forer, garir buking gorí félaiyí. Toi buking goillé zagan baki asé deri. Garit uçí mottót, hé, te ziyán mazé za forer, ziyán arzu cók asé, híyanot foóñsum goi. Tará hoódde ki añára jonnotor tiket loi félaiyí, buking ói giyé. Toi tuáñra buking óile boiká deikkó. Te Allaye hoódde, tuáñra boiká deikkó, te tuáñra to jonnoti manúic, tuáñra jonnotor tikot loi félaiyó. Te etebare tuáñra moribálla arzu goró, ke moille na zai faror, arzu gorí tuáñra zogói, jonnot zogói. Te yiántun arekkán leikké de, Allar nobiye Yuhudi ókkol loi mukabala goijjé. Te Yuhudi ókkol loi mukabala ma hoódde, yáni tuáñra zodi sóiyi náki aññí sóiyi, híyan ódde óile añára dua gorí, zibá misá híba ki óiyoggói, hálak óiyoggói. Héttu ítara yián ki no goré, mukabala no goré. Yuhudi ókkole yián mukabala no goré, ki hálak ói zaibo, tará hoiyé ar dua. Zodi dua goittó buli Allar nobir fúañti dua goittó, e Allah, zetará sóiyi tará baki rak, zetará misá tará hálak gor. Héen gorí dua goittó buli beggún mori zaito, Yuhudi uggwá no zaito. Héen Yuhudi hoiyé fare, ibá nobi den pakka tará zaniyó. Te nobi ókkole dua goille dua kobul den tará hoi fare. Héen tará mukabala no goré. Kul, ai nobi hoi do, in kanat lakum, zodi ódde óile tuáñralla, ad-darul akhiratu, ahérator gór, jonnot, indallahi, Allar hañsé, khalisatan, hás gorí, cúde, khalisatan mane cúde Allar hañsé jonnot tuáñralla ódde óile, hálla no óile, min dunin nasi, oinno maincólla no, min dunin nas, maincór elawa, oinno manúic sára ariya. Tóile bála hotá. Fa, tóile, tamannawul mauta, tuáñra moutor ki goró, arzu goró. Ó Allah, añáráre ki de mout de, añára jonnot zeén añárálla hás goijjé asó, tuáñra asé, yián tuggúr faban. Héen hoó tóile. Yuhudi ókkole hoódde, in kuntum sadiqin, zodi tuáñra ziyán hotá hoór yián añára sadek ódde óile, jonnot añárálla hás, oinno kiyólla nái. E hotá gán añára tuáñra zodi sadek ódde óile, háñsa ódde óile, te tuáñra mout arzu goró sai. Héen hoiyé mottor, héen hoiyé. Te tará mout ki no goré, arzu no goríbo. Allah yiánor age hoiyé de féler. Walan yatamannahu, lan yatamannawhu, hu de marja mout. Abadan, hítara thóthule, abadan, honótte hé moutor arzu no goríbo. Lan yatamannahu abadan, hé mout híanor hítara thóthule ki no goríbo, arzu no goríbo. Kiyólla? Bima qaddamat aidihim, ó cizolla, ó cizor sóobe ziín age de feraiyé ítarar áte. Bima qaddamat aidihim, ítarar áte ziín age de feraiyé, híinor zoriya hítara thóthule honótte moutor arzu no goríbo. Tóile bima qaddamat aidihim, hítara bura amalor zoriya hítara moutor thóthule arzu no goríbo. Ó no goríbo, dua goittó hoiyé, dua no goitté dai. Wallahu alimun bizzalimin. Allah zanoiya zalem ókkolore. Yuhudi zalem, ke tará cirik gore, kufuri gore. Cirik ar de kufuror toro boro zalem ói no fare. Ar hítara sifot aró boyan gorer. Hítara mucrikin loi dol óile bóle, tará hoitó de, Allaye tuáñre 1000 bosór umor douk, héen héen hoitó bóle. Te Allaye hoódde tará moutor hotá felaiyér. Hítara duniyar mazé házar házar bosór tákibálla ki goré, arzu goré, heros faiba. E mucrekin asé diya, ziíne but fuza goré ya, hítarattún akérator honó etekad de nái. Mori baade amatta zinda goríbo hoódde yián taráttu ki nái, etekad yián marra total nái mucrekinottún. Hítara hoódde mori giyói, háñddi giyói, háñddi inore amatta kengóri kengóri ziyañda goríbo, tará arilla sual goré de no. Taráttu ki nái, akérator ki nái, etekad yián nái. Taráttu akérator ekin nái mo. Hítara foijjonto lamba lamba umoror arzu goríbo. Hítarattú aró e Yuhudi ókkole lamba umor faibálla ki goríbo? Heros goríbo. Ar lamba umor faiyé buli óre tarare azabottún no basaibo. Lamba umor foonnan yián azabottún bason yián zoriya no. Walatajidannahum, Hámaka hámaka tuñí faiba, hum hítarare, Yahudi ókkolore, ahrasan nasi, manúic ólor bútottun beci lalsi goróiya, ala hayatin, hayator uore, hayator lalsi goróiya. Wa minalladhina ashraku, ó manúicottú aró ziíne cirik goijjé, e mucrekin asé dé, hítarattú aró tuñí Yahudire hayator beci lalsi goróiya faiba. Lalsi ba hoilla goró zará, yawaddu ahaduhum, hítara bútottu fottí zone saá, yawaddu, muhábbot goré saá, yawaddu ahaduhum, hítara bútottu fottí zone saá dé, law yu'ammaru, zodi umor diya zaito, alfa sana, 1000 bosór. Wa ma huwa bimuzahzihihi, ma de nafiya, huwa zone moraja ahadun. Wa ma huwa, ar hítare, ahadun hoddúa, fottí zone, hítare, bimuzahzihihi, hítare basoiya no, minal azabi, azabottún, an yu'ammar, lamba umor don. Lamba umor zekkán niki diya zaibo, híane e ahad asé dua, zitara arzu goijjúa, sar, hítarare ki goré na basoiya no. Wa ma huwa bimuzahzihihi, hítare basoiya no. Iya huwa, huwa domittún zomire cán loiyó, bimuzahzihi, hi zomire moraja, ahadu loiyó. Wa ma huwa bimuzahzihihi, hítare basoiya no, minal azabi, azabottún, an yu'ammar, lamba umor diya zon. Lamba umor diya, lamba umor ziyan asé yíane jahannamottún no basaibo. Wallahu basirun bima ya'malun. Allah dekóiya ó cizore zin hítara zane. Yían zin hítara cufa. Hítara zin cufa, ín beggún Allaye zanoiya. Tóile yá mosala nile de, mootor arzu gorá yían jaiz náki najaiz? Tóile mootor arzu gorón yían jaiz nái. Ki loiyóre? Duniyabi problem loiyóre, duniyabi muckil loiyóre, mosala loiyóre, walla more ekká moot dito basi zaito. Motolob duniya ma háite loite muckil óiye, yá honókkan azab, honókkan musibot. E musibotottú basibálla mootor arzu gorón yían jaiz nái. Toi jaiz honnán? Há, ekkán jaiz asé, Allar muhábbot beci, Allar loi didar óibolla, buzurgo manúic, kiyólla moille mottor Allar loi otfa. Moot hoóde yían muuminolla hádiya. Kiyólla moot noóile Allar loi no fare. Ke moot ekkán sobob bonuwa, moille mottor Allar loi otfa. Te jonnot zaibálla, Allar loi didar óibolla, e cóuk arzu loi, muhábbot loi, héndilla mootor arzu gorón yían jaiz de. Allar muhábbot loi. Duniyar muckilat loiyóre basibálla, walla more moot kiyá no dóro, mui e musibottú basi faribám hoiyóre moot magon, yían jaiz nái. Ar uggwá ayat, قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Tóile ayat ibár cáne nuzul ekkán. Allar nobiye uggwá Yuhudi alemore dinor dawot diye. Hettóma Yuhudi alemmai fusár loiye de, onor hañsé wohi honnúa aiyé? Hettóma Allar nobi ki hoiye? Jibril alaihissalatu wassalam aiyé. Hettóma Yuhudi aleme hoódde ibá de añárar ducmon. Jibril alaihissalam ítarar ducmon bóle. Ekkán. Arekkán lekédde, tóile Yuhudi loi, Yuhudir uggwá jomaat Allar nobir hañsé aiyóre hokkán sual goijjé. Te sualor tinnán sual goijjé. Hín last sual óilde, Allar nobittú fusár lodde, Tourat ore ummi, lekáfora no zane de uggwá nobi aibó hoiyé de íbar nicána ki? Tourat ot hoiyé de, Tourat ot hoiyé de ken, ahérottú uggwá nobi aibó, zibá lekáfora honókiyottú no cíkibo. Ummi hoó de re. Te ahéri uggwá nobi aibó de ummi, e ummi nobi híbar nicána ki, íbar alamot ki, sinno ki? Te juab diyé de Allar nobiye, íbar sinno óilde, íbar sóge gúm zaibo, dile gúm no zaibo, dil sedon tákibo. Te Yuhudi ókkole ki hoó, yián sóiyi hotá. Yián de leikké hoóre, Tourat ot leikké. Hoó de ar wohí, te arekkán wohí hone aníbo de, wohí aníbo de Jibril alaihissalatu wassalame. Hé tome Yuhudi ókkole hoó de yián sóiyi. Sóiyi de hásá, añára hoó de Jibril Amin zibá asé íba añárar ducmon. Kiyólla, híba añárar uore azab ainné, mosailore, sokto sokto mosail ókkol ainné, to hé to añára híbare no mani. Há, zodi Mikail alaihissalatu wassalam ainto buliyóre, to añára maintam de, tuáñra nobi maintam de. Kintu sual juab goríbar age tará to pakka wada loile Allar nobi. Ki wada loiyé de? Zodi añí sóiyi sóiyi juab di fari de óile tuáñra añáre maniba né? Ítara hoó de tuáñre mainno. Lasottún zaiyóre wadare ki gorí felaiyé, báñgi di felaiyé. Te yián ammar arekkán leikké. Hóde Umar hoódde, hóde Umar radiyallahu anhu, ibáye Yuhudi ókkolor jamator mazé zaito, aza goitto. Zaiyóre Tourat loiyóre, Kuran loiyóre, tagó sóiyi mani ki goitto, totbik goitto. Tourator mazé hoiyé ki, Kuran loi, Tourat loi, keén keén de mosail, ín saito. Yuhudi ókkole yó de Umar radiyallahu anhure ki goitto, muhabbot goitto. Te boicce de re, tozkera goródde re, Allar nobi rastattú zar. Zar doktón Yuhudi ókkole ki hoiyé, tuáñrar nobi zar goi. Te Umar hoiyé de bóle, tóile ibá añí zaiyóre lot táiyum, age tuáñrar tozkera gorí. Toi Umar radiyallahu anhu ye Yuhudi alem ókkol ekkán sual goijjé. Hóde Tourator mazé de beggún leikké, te tuáñra kiyólla no mano de? E hotágan tuáñra añáre buzó sai. Hé tuáñra tará nizam mazé dekké. Te Yuhudir aró jamaat ókkol nai né, hozzon asé fúañti, cóñro guno hoódde hér eggúa dhoóñr alem asé Yuhudir. Dhoóñr alemore hoódde, tuáñttú aijja hók hotá hoó foribó, tuñí dhoóñr alem, tuñí añáre aijja sáf gorí hoói de belo, kiyólla no manódde, Tourate de beggún ki gorér, sakki de, Tourate beggún de hoói der. Hé tuáñra ibá hoiyé de, ó thík asé, añára híba nobi de híyan ó zani, añára beggún hoói fari, e nobi híbar sifat Tourator mazé asé, yían sóiyi nobi de añára zani, Muhammod sóiyi nobi de añára zani. Hóde no mani de kiyólla mane cúde, hóde wohí zibá ibá Jibril alaihissalatu wassalam aiyé, híba óilde añárar ducmon. Híbar zagar mazé zodi Mikail alaihissalatu wassalam aito buli añára maintam. Zibá rahámot loi aiyé, zibá izzot de, híba mainto buli añára aitam. Hé tuáñra Umar radiyallahu anhu fusár lodde, to Jibril loi Mikail ín Allar ki? Hé to Yuhudi aleme ki hoiyé, uggúa Allar dhendak, ar uggúa Allar bandak. Accá. To Allar dhendak ar de bandak óile, zibá Jibrilor ducmon óibo, híba Mikailor ducmon no óibo né? Óibo. Ar zetará fíristar ducmon óibo, íba Allar ducmon no óibo né? To tuáñra Mikail Jibril no manódde óile, hare no manór, Mikail salam no manór de, to Allar ducmon no óibo né? To yíanor sombonde ayat ibá ki de nazil óiye de. Sai. To Jibril alaihissalatu wassalam zibá asé ibá Allar háka manedde na. Híbar loi ducmoni gorón honó makul hotá de nái. Allaye zeén hoiyé héen bonda ólore, nobi ókkolore foóñsai de. Híbar honó duc de nái. Híbar loi ducmoni gorón ki? Toi fíristar loi ducmoni gorón, Allar ducmoni goijjé fán. Toi ziín niki fíristar ducmon, íba kafer. Kafer zibá asé íba Allar ducmon. قل, ai nobi, tui hoói do, من كان عدوا, zibá óibo ducmon, لجبريل, Jibrilor. فإنه, zibá niki, فإنه, becók, hono cók cúba sára, hu, e Jibril alaihissalam zibá asé íbaye, نزله, nazil goijjé, hu, e Kuran híbare, kitab híbare, على قلبك, tuáñr kolbor uore. Tuáñr kolbot nazil goijjé, بإذن الله, Allar hókum loiyóre, Allar ezazot loiyóre goijjé de, Jibril Amine. Hon nizor torfóttu banai hoiyé de no, nizor torfóttu banai hoiyé de no. Ar ze Kuran no, مصدقا, tosdik goróiya. لما بين يديه, mane o kitabor, ze kitab to hítarar hañsé asé. Tóile cúde Jibril Amine hóbor hoódde, Allar hókum loiyóre. Te hóbor gán tuáñr kolbot diyé, tui kolbottú loiyóre bondó ókkolore ki goijjó, icára goijjó, bondó ókkolore boyan gorí diyó. Ar وهدى, ar Kuran íba hedayot, وبشرى, ar kúckobori, للمؤمنين, mu'minolla. Te aró ki hoór? من كان عدوا لله, zibá óibo ducmon Allalla, وملائكته, ar Allar fíristalla, ورسله, Allar rosul ókkolalla, وجبريل, ar Jibril alaihissalatu wassalamolla, وميكائيل, وميكال, híla ki Mikail alaihissalamor. Te فإن الله عدو للكافرين. Tóile zin niki e fírista ókkol ducmon óibo, Allar ducmon óibo, tóile rosul ókkolor ducmon óibo, Jibril Mikailor ducmon óibo, hín kafer, to Allah kaferor ducmon. فإن الله عدو للكافرين. Becók Allah kaferor ki ducmon. Tóile ze niki, tóile yá buzí faillám de, ze tará fírista ókkolor ducmon bonibo, hítara tóile ki kafer. Tóile ze honó rosulor ki bonibo, ducmon bonibo, hítara kafer. Tói ze tará niki Alire nobi mane, rosulore nobi no mane, rosul tarár ducmon ói giyói, te kaán no, tará te Allar ducmon, tará kafer no ya, te kafer óile tará Allar ducmon eri. Te nobire nobi no manot dóriyo Allar ducmon. Tóile añára buzóttu no, musolmane bade honó uggwá fíristare ducmon manot dóile, te añára kafer ói zaiyum. Te añára buzóttu honó uggwá rosulore rosul no manot dóile, te kafer ói zaibe. Te kafer ki? Allar ducmon. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات. Te kafer ókkole hoó, hóde añára aijjó hóde wadeh dalail ókkol nobi no aní, ze dalail saiyóre añára nobi boni maintam, héilla dalail ókkol no aní. Kintu taráre beci dalail ókkol diya, tarfore no manot dua. Te Allah yián añáttu hoi der. ولقد أنزلنا, hóde becók, أنزلنا, añí nazil goijjí, إليك, tuñí nobir torof, آيات بينات, mane zahér bahér nicáni ókkol, wazeh dalail ókkol añí ki goijjí, tuáñr torof nazil goijjí. وما يكفر بها, hóde e ayate bayinat loiyóre honikkaye kufri no goré, إلا الفاسقون. Fasik ókkole ki goré de? Naformani goré de, inkar goré de. Fasik kare hoó? Zin niki Allar etaadottú neli zagói, tarare hoó de fasik. Ar Yuhudi ókkolor torikare boyan gorér aró. أوكلما عاهدوا عهدا. Zettómmare hítara wada goré, honókkan wadare. Zettómmare hítara wada goré, honókkan wadare. Ziyán nobi loi wada goijjé. Tuñí tiní sualor juab di faró dóile, añára tuáñr hañsé iman ainnúm, tuáñre mainnúm hoiyé. Te Allar nobi tiní sualor juab diyé. Tarfore, نبذه فريق منهم. E wadare báñgi felaiyé. نبذ فريق منهم, hítara bútore ek dháiye, نبذ, mela maijjé, hu hare, wadare, wadare báñgi felaiyé. Héilla Tourat ot wada accíl, ahéri nobi aiyé dóile tuáñra nobire maniba, kitab íba maniba, wada, wada híane báñgi felaiyé. To beci wada ókkol asé, fottí wada tara báñgi fele. بل أكثرهم لا يؤمنون. Hítara búttu becissáye iman no ane. Bolke hítara búttu becissá ki no, imandar no. ولما جاءهم رسول من عند الله. Zettómot tarár hañsé aiccé rosul Allar torfóttun kitab loiyóre, rosul ere, مصدق, ze rosul loi tosdik goróiya, manoiya, لما معهم, uba zin ítarar fúañti asé, hínor tosdik goróiya. نبذ فريق, to yiántu honnó, yáto Mosih alaihissalatu wassalam murad loi aijjum, yiántu añárar nobi murad loi aijjum. Te لما معهم, ó cizor zin ítarar fúañti asé, Tourat ere. نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب. Ek dái ó maincór bútottun ziínore kitab diya giyé, kitab diya giyé dé bútottu uggúa dháiye ki goré, híbare mela mare, no mane, inkar goré. نبذ, mela maijjé. Mela haré maijjé dé, نبذ كتاب الله, Allar kitabore mela maijjé, وراء ظهورهم, hítarar fiçor fisóttun, hítarar fiçor fisóttun, fiçiriya, fiçor fisóttun, كأنهم لا يعلمون, guiyá ki ítara no zane fán. En ki hoiyé dé? أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم. Ítarar ekkán torika ki, ze honókkán wada gorón, wadare báñgi felón. Ítara hoó dhái asé. Hítara dháir bútottun uggúa dháiye ki goré, ze honókkán wada goijjé, wada báñgi felón. Arekkán, ar ahale kitab ola zetarár hañsé Tourat hoiyóre kitab asé ya, kitab diya giyé. Kitab diya giyé dé hítara zettómot nobi uggúa aái foóñiccé goi, ya Mosih, ya Isa alaihissalatu wassalam aái foóñiccé, ya nobi aái foóñiccé. Te Tourator mazé ín beggún lekí diyé ba, ahéri nobi aibó dé ín ausaf, tarár sifat, tarár malumat, hoilla óibo dé, tarár nicána hoilla óibo dé, beggún hoói diyé. Zettómot nobi aái foóñiccé goi, ze nobiye hítarar kitab Touratore ki goróiya dé, tosdik goróiya. Aái foóñsile mottor hítara, tarár Tourat kitab asé dé, kitab híbare fissá félai de féle. Mane كأنه hítara no zane. Taráttu yián elóm nái eddo. Ítara mouzu yiánor sombonde ar bohósa buzi no goré. Ahale elóm ókkola, ahale elóme ítara kitab mela mare dé. Honót Injil ar dé Tourat, Kuranor no ya. Hítara Tourator mazé lekí dé hotá hínore tará كأنه mela mare dé bóle. Mane كأنه tará Tourator mazé no leké fán. Tará hínor sombonde nobi uggúa aibó dé ahérottún, Isa aibó dé, Muhammod aibó dé, híyanor sombonde lekí dé hín, ítarar kitabot nái fán, كأنه tará jahil eriya. Añí tará hoóiddo no fari. Hílla kitabore mela mari de féle. Yá yó añáráttu manúic hílla bicí asé toó. Kuran hádisor elóm táki baade yó Kuran hádisor elóm nái fán gorí soli de añára. Ze honikkattú Kuran hádisor elóm asé toó, musolman toó, zani toó, yián halal, yián haram. Ín beggún zani toó, zani baade yó, كأنه tará be no zano gorí fissá félai di, yar ulta ham ókkol gorí de añára. Mesal ín añára sób bonotto. ولما جاءهم رسول من عند الله, zettómot tarár hañsé aiccé rosul Allar torfóttun, مصدق, ze rosul loi tosdik goróiya, لما معهم, ó cizor ziín hítarar fúañti asé, Touratore tosdik goróiya. Toi tará ki goré dé? نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب, yián óilde fail. فريق من الذين أوتوا الكتاب. Ó maincór bútottun ze maincóre kitab diya giyé, hílla uggúa dháiye. Mani, hílla uggúa dháiye mani, Touratore banaiya Yahudi eriya. نبذ ar moful ki? كتاب الله. فريق من الذين أوتوا الكتاب, yián óilde fail. Te نبذ ar moful كتاب الله, moful awwal. وراء ظهورهم, yá moful sani óddere. Moful firiya. Tóile نبذ mela maijjé. فريق من الذين أوتوا الكتاب, Yahudi ókkole, كتاب الله, Allar kitabore, íba honnó? Touratore. وراء ظهورهم, hítarar fiçor fisót mela maijjé. Muúntu mena maille to ekká kitab foille dahá zaibo. Fisóttu mena maille kitab foille dahá no zaibo. Hóde كأنهم لا يعلمون. Tará ki óddor? كأنهم لا يعلمون, hítara no zane. Hítara Tourat ot leikké de, hín no zane de, híndilla. Tóile tará jahel dhoilla ói giyé ókkol mare. No mane de no mane, kitabot de mena maijje. Hítarar torika híndilla. Yá añárattú kiyal gora foribó. Añára Kuran hádis elóm zani baade, hé motabek no solile, Yahudi dhoilla óiyum. Zani baade no zanan goi táikki no zaiyum. Te añárar Yahudi óibo de tóile, Yahudi zalem no ni, añára zalem boni. Tóile to añára beggúne endilla Kuranore báfiyóre, buzíyóre, duniyat zaibálla toufik nosib formo. Amin.